Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах көрөөччүлэрим! Бу күннэргэ «Нет сокращений наслегам» диэн флешмоб буола турарын истэммин наһаа үөрдүм. Уонна оттон бэйэм тыа сириттэн төрүттээх киһи буоларым быһыытынан бу флешмобка үөрэ-көтө кыттабын уонна санаабын тириэрдиэхпин баҕарабын уонна эһигини эмиэ кыттыһыҥ диэн ыҥырабын. Бу мин төрөөбүт дойдум Чочу нэһилиэгэ манна тыһыынчаттан тахса киһи олорор. Кини икки нэһилиэктээх, ол аата Чочу уонна Кыаданта диэн. Бу нэһилиэккэ Бу кэнники кэмнэргэ сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн турбут профилакторийы күнүскү эрэ гына оҥордулар, ол аата күнүс эрэ үлэлиир гына. Аны туран быраастаах балыыһабытын сабаннар, фельдшер эрэ хаалларар курдук ананнылар. Ол курдук бу соторутааҕыта биһиги нэһилиэк олохтоохторо буолан сход ыыппыппыт. Ол онно оттон биһиги тыа сирбитигэр тэрилтэлэртэн штаттары сокращайдааман диэн туруорсубуппут. Ол эрэн, ол үлэбит түмүгэ оттон иһин хамныыр. Ол эрээрэн бу Минздравтан маннык диэн сурук кэлбитэ соторутааҕыта эһиги врачебнай амбулаторнай пууммутун сабабыт уонна фельдшерскэй пуун оҥоробут диэн. Ону мин олох хатаан өйдөөбөппүн. Бу бачча үлүгэрдээх олох буола турдаҕына кырдьаҕастары көмүскээн, харыстаан дьон эмтэнэр сибин бүтүн нэһилиэккэ сабар диэн. Сыдыбыл нэһилиэгэр бу фельдшерскай акушерскай э туох врачебно-акушерскай пууну сабар диэн киһи өйүгэр туох даҕаны кыайан киирбэт өйдөбүл. Ол иһин бу нэһилиэк олохтооҕо буоларын быһыытынан Минздравка уонна улуус тойотторугар диэххэ салайааччыларыгар Чочу нэһилиэгэр участковай балыыһа аһылларын ирдиибит. Ирдиибин бэйэм даҕаны. Итини этиэхпин баҕарабын уонна оттон тыа сиригэр үлэ миэстэтэ элбии турарын туһугар диэммин дьоннор бары кыттыһаҥҥыт санааҕытын этэн флешмобка кыттыһын диэн ыҥырабын. Махтал. Мин дойдубар Бүлүү улууһугар төрөөбүт дэриэбинэбэр Чочуга, Кыадаҥдаҕа культура дьиэлэрэ бааллар. Күн бүгүнүгэр дылы бу Кыадаҥдаҕа кулууп үчүгэй баатык үлэлии, тигинэччи үлэлии ахан турар. Ону тэҥ оттон былырыын дойдубар Чочуга, Первый Чочуга кулууп аһыллыыта буолбута. Бу уонтан тахса кулууба олорон баран дьэ былырыыҥҥаттан нэһилиэк оҕолуун, улаханныын, кырдьаастыын бука бары дьэ сэргэхсийэннэр, куукунаннар харахтара, тыыннара-быардара, хаайтара сылдьыбыт тыыннара-быардара аһыллан, дьэ харахтара аһыллан, сэргэхсийэн, үөрүү-көтүү бөҕө. Онтон бу хас биирдии дэриэбинэҕэ, Уосана республикабытыгар хас биирдии дэриэбинэҕэ бу кулууп дьиэтэ, храм, эбэтэр Айыы дьиэтигэр мин хайдары тэҥниибин, арааһы билэһэргит буолуо, онтон мин дэриэбинэ кута-сүрэ диэн ааттыыбын бу. Кулууп суох буоллаҕына дэриэбинэ нэһилиэк эстэр. Ааһа. Онон бу хас биирдии бу мин дойдубар эрэ буолбакка Сахабыт сиригэр хас биирдии дэриэбинэҕэ бу бэйэлэрин храмнара, кулууптара үлэлии, күүскэ үлэлээн, саҥа специалистар кэлэннэр, онно үлэлээн-хамсаан, саҥалыы тыын киллэрэн, саҥалыы хайысхаланан үлэлээннэр Бу кулууп дьиэлэрэ хабыллыбаттара буоллар диэн мин баҕа санаалаахпын. Дойдубар эрэ буолбакка, бүттүүн Сахабыт сиригэр хас биирдии дэриэбинэҕэ кулууп дьиэтэ, храма, Айыы дьиэтэ баар буоллун диэн мин баҕарабын, баҕа санаабын тиэрдэбин. Өтөх төбүргэстээх, сурт кэриэстээх диэн былыргы өбүгэлэрбит этэн хаалларбыт өстөрүн хоһооно баар. Ол курдук биһиги историяны бэйэбит иннибитигэр олорон ааспыт дьоммутун-сэргэбитин, олохпут тупсарын туһугар уһансыбыт, бэйэлэрин олохторун анаабыт дьоммутун-сэргэбитин үөрэтиэх, билиэх тустаахпыт. Биир бэйэм оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын Чочу нэһилиэгэр Март Николаевич салалтатынан үлэлиир музейга Иван Михайлович Гоголев-Кындыл саха сирин народнай поэта уонна Гаврил Иосифович Чиряев саха сирин общественнай деятелэ, биллиилээх политик биир дойдулаахтарым буолалларын сөҕө-махтайа истибитин билбитим. Ол курдук, хас нэһилиэк аайы баар кыраайы үөрэтэр, нэһилиэк историятын үөрэтэр музейдар оҕо сайдарыгар, оҕо тулалыыр эйгэни кытта билсиһэригэр сүдү улахан күүс буолаллар. Онон музейдар нэһилиэк аайы тыыннаах буолалларын, баар буолалларын мин баҕарабын, оннук санаабын тиэрдэбин. Мин Бүлүү улууһун Первай Чочуттан төрүттээх Снежана Васильева диэбин. Мин соҕуруу баар көстүү соҕотохсуйбут оҕонньоттор эмээххиттэр, кураанахсыйбыт дэриэбинэлэр Саха сирбитин таарыйбатыннар диэммин, мин Бүлүү улууһун салалтатыттан көрдөһүүлээх турабын. Бэйэҕит. дойдугутун харыстааҥ, үлэһиттэргитин өйөөҥ, инньэ гынаҥҥыт үлэ миэстэлэрин хаалларары, хаалларары туруорсуҥ диэммин ыҥырабын. Уонна республика дьонугар тыа сириттэн төрүттээхпит диир дьоҥҥо бу флешмобка кыттыһыҥ диэн ыҥырабын. Түөлбэлэргэ оскуолалары хабар мин сыыһа дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, хаҥа үүнэн эрэр кэнчээри ыччаты төрөппүттэриттэн араарар эбэтэр үөрэҕэ суох хаалларар сатаммат. Оскуолалар син биир түөлбэлэргэ баар буолуохтаахтар диэн мин эрэнэбин. Оннуттан ону ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Мин Бүлүү улууһуттан Кыдамда уонна Чочу нэһилиэгиттэн төрүттээх Ольга Ивановабын. Мин оҕолорум сайын аайы дэриэбинэҕэ баран күүс-сэниэ ылан сынньанан кэлэллэр. Ол курдук тыа сирэ сайда турарыгар, үлэ миэстэтэ элбии турарыгар баҕарабын.